неврології і нейрохірургії. Наступний припинок – РНВЦ неврології і нейрохірургії. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, уступайте место для сидения пассажирам с детьми дошкольного взрослого, тяжелым женщинам, инвалидам и пожилым людям. Припинок РНВЦ неврології і нейрохірургії. Наступний припинок – обласний роддом. Наступный припинок – областный роддом. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, проходите, пожалуйста, в середину салона. Не задерживайтесь возле дверей транспорта. Припинок – обласний роддом. Наступний припинок – Академія сувязі. Наступний припинок – Академія сувязі. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, при уходе у транспортных сродов вздымайте заплечники и перевозьте их в руках. Припинок – Академія сувязі. Наступний припинок – Інститут психології ПДФО.